Vakabauta vinaka tale vua na Kalou ena dua tale na siga ni veiqaravi. Au kila ni sega ni noda kaukauwa se na noda vuku se cava tale o koya eda mai vakabulai tu kina. Nona kaukauwa taudua ga na Kalou levu, o koya na Kalou e buli keda yadudua. E kila tu na inaki ni ka e buli keda kina. Kalou levu oqo. Au kidavaki kemuni kina siga nikua ena nona loloma na Kalou levu oqo. Vei kemudou na tiko mai na koro, vei yani na gigi, na sino, dou bula vinaka ena siga nikua. Au na sega ni cavuyaca tiko, au vakavinavinaka tiko ni vuqa na gauna eda sa veitaratara tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo, meda veivakananumi tiko kina. Baleta o Jisu sa voleka na nona lesu mai. Keirau sota kei na dua na turaga mai Suva ena noqu lako tiko ga mai na mataka ni siga nikua. Tarogi au o koya, vakacava, o sa rogoca tiko na news? Na cava? Sa qai tukuna o koya vei au, na Pope, sa vakadonuya tiko na Pope me sa na vakatarai me na caka na lawa ni siga Sade. Cava o waraka tiko? Cava tale sa vo ena nomu bula ena mataka nikua, ena siga nikua? Jisu sa voleka na nona lesu tale mai. Qai kainaka na nona vosa, kevaka ena vakaberaberataka, sega ni dua e bula rawa. Ia sa dina. Sa dina. Au na vinakata mo na vakananumi keda ena siga nikua. Vei vanua tiko kina, se vei na vanua vakarogoci au tiko mai kina ena siga nikua, Jisu sa voleka na nona lesu mai. Sa tu o koya ena mata ni katuba, tukituki tiko ena mata ni katuba, ena lomamu kei na mata ni katuba, na nomu vakatarai koya ga ena siga nikua. Lomalagi sa nomu. O lomalagi. Vakatarai koya ena siga nikua. E meda vakatarai koya. Na nona Yalo Tabu veivuke ena noda bula. Kidavaki kemuni tiko kina ena loloma levu ni Kalou levu oqo, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Kei ira na agilosi era vola tiko na veika taucoko eda cakava, tukuna, vakanananu kina ena veisiga yadudua. Ni bula vinaka ena siga nikua. Au veivakananumi wale tiko ga ena noqu dui vakananumi, kerekere ni eda veiwaseitaka na ka dina levu oqo, na itukutuku vinaka oqo. Eda veiwaseitaka. Veivanuvanua tiko ena Facebook se na volamata, dua tale na mata na wekamu, tukuna vua. Baleta qori na cava? O sa vakaraitaka tiko na nona loloma na Kalou. O vakaitavi tiko ena nona kau tiko na nona itukutuku ni Kalou, na itukutuku vinaka. Kakua ni da maduataka se vakacava. Vei kemuni na vakarogoci au tiko mai, cakava me dua na nomu itavi, nomu tukuna na nomu Kalou ena nomu volamata, tukuna tale, wasea tale vei dua se rua se tolu, me rawa ni da rawata na bula taucoko, baleta ni da vinakata me da tiko taucoko mai lomalagi. Vakalougatataki keda na Kalou ena siga nikua, ni bula vinaka tale ena siga nikua. Sa bera ni da tekivu, me dua mada na noda masu ena siga nikua. Turaga, vakarau tale me keimami veivakananumi ena siga nikua. Baleta Turaga, sa voleka na nomuni lesu tale mai. Baleta ni ko ni sa mai tiko ga vata kei keimami, keimami sa na tiko vata kei kemuni ka tawamudu, sa i koya na nomuni lesu tale mai. Vosoti au nomuni tamata ivalavala ca ni noqu sumuni tiko. Sureta na nomuni kaukauwa tabu, na dau ni veivakacegui, me rawa Turaga ni keimami kila na nomuni vosa, na kena ibalebale dina ni siga nikua, Jisu na iVakabula. Ena itukutuku sa oti, se na itukutuku au a tukuna ena noqu ulutaga sa oti, au kainaka tiko kina ena itukutuku e kau tiko mai ena Daunivunau ena wase 12, ena tikina e 13. Daunivunau na wase 12 ena tikina e 13. Au qai vakananumi keda tiko kina na itukutuku oqo. Oqo e vola o koya na turaga vuku taudua ni vuravura oqo. Kevaka e dua na turaga e vuku cake taudua ena vuravura oqo, kemuni na veiwekani lomani, o koya na tokona na itukutuku e vola tu oqo o Solomoni. O koya na cakava o koya na ka e vola tu o Solomoni. Kevaka ga o sega ni cakava, ia kena ibalebale sa vuku o Solomoni, o iko sa lialia. Ia lialia, kemuni na veiwekani lomani, me vaka au sa dau tukuna wasoma, sa sega na nona Yalo Tabu veiliutaki ena nona bula. Sa koya ga veitalia na levu ni ka o tukuna tiko me baleti Jisu Karisito. Ni sega ni veiliutaki na Yalo Tabu, sega ni dua na Jisu o tukuna tiko. Lialia, e tukuna na iVola Tabu. Baleta na ka e tukuna vei au na iVola Tabu ya. Vakadeitaka, na Joni, ena wase 15, ena tikina e 26. Rogoca na ka e kaya. Na Joni wase 15 na tikina e 26. Rogoca. Ia ni sa lako mai na Dauniveivakacegui, ko koya kau sa tala mai vei kemudou mai vei Tamaqu, a Yalo Tabu, na vu ni ka dina, ko koya sa lako mai vei Tamaqu, ena tukuni au ko koya. Kemuni na veiwekani lomani, kevaka o tukuni Jisu tiko, sega na nona Yalo Tabu, Vei au, vakadeitaka vei au na iVola Tabu, na tamata wale ga e tiko vua na Yalo Tabu ni Kalou, veiliutaki ena nona bula na Yalo Tabu, o koya na tukuni Jisu vakadodonu. Baleta na bula nei Jisu, kemuni na wekaqu lomani, sega ni bula wale ga ni ka e vosataki, na ka wale ga e tukuni, na ka e raici. Sa veisau na nomu bula, sa yaco mo bula vata kei koya na bula Jisu mai lomalagi, baleta ni o sa raici iko, raici Jisu, ni o sa raici Jisu, e raici iko. Kemuni na wekaqu lomani, tukuna na iVola Tabu. Au na wilika tale e Joni, wase 15 ya, ena tikina e 26. Ia ni sa lako mai na Dauniveivakacegui, ko koya kau sa tala mai vei kemudou mai vei Tamaqu na Yalo Tabu, a vu ni ka dina, ko koya sa lako mai vei Tamaqu, ena tukuni au ko koya. O na tukuni Jisu. Cava? Bula, sa bula, sa veisau. Oya na bula mai lomalagi. Vuravura oqo, kemuni na wekaqu lomani, o na tiko kina, o sa bulataka tiko na bula mai lomalagi. Sa veiliutaki tu na Yalo Tabu ena nomu bula. Drau sa tautauvata kei Jisu. Jisu e tiko ena vuravura oqo, veiliutaki na Yalo Tabu ena nona bula. E mai vakaraitaka tiko o koya na bula mai lomalagi. O na vaka tale ga kina. Qai tomana na tikina 26. Ia dou na dau tukutuku tale ga ko i kemudou, ni dou sa tiko vata kei au mai na ivakatekivu. Kemuni na wekaqu lomani, cava? Mai tukuna lomalagi ya. Da lai tiko vata kei koya vakacava mai na ivakatekivu? O ya tiko mai na ivakatekivu o iko? Sega, kemuni na wekaqu lomani. Baleta ni sa tiko ga na Yalo Tabu ena nomu bula, o koya na Yalo Tabu o koya tiko mai na ivakatekivu. O sa na yalo vata kei na Kalou, tovo vata kei na Kalou, tiko vata kei na Kalou mai kea. Cava, kemuni na wekaqu lomani? O na cakava tiko na cakacaka ga e cakava rawa na Kalou levu oqo ena vuravura, nomu lomalagi kei vuravura, me vaka e yalataka na Kalou levu mai lomalagi. Au tukuna tiko Solomoni. Tinitini ni ka taucoko. Rogoca na ka au na vinakata mo na wilika. Na ka e tukuna Solomoni. Dauvunau na wase 12, ena tikina 13. Dou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo, mo rerevaka na Kalou, ka muria na nona ivunau. Rerevaka na Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, au tukuna ena macawa sa, ena noqu tukutuku sa oti, rerevaka na Kalou. Au sa qai kauta mai nona ivunau na Kalou. Qai tukuna o koya, sa i koya ga oqo na itavi ni tamata taucoko. Kevaka e dua na tamata ena vuravura oqo, kemuni na wekaqu lomani, e vakararavi tiko o koya vua na Kalou, cava? E rerevaka tiko na Kalou, vakatara na Yalo Tabu veiliutaki ena nona bula. So koya, baleta ni Yalo Tabu ga oqo ena qai rawa ni tukuni Jisu kina. O rerevaki Jisu kina. O qaravi koya kina vakayalo ka vakaidina. Rerevaka na Kalou, baleta ni Yalo na Kalou, o koya sa lotu vua me lotu vakayalo ka vakaidina. Se vakacava? Sega tale ni dua na ka. Sa qai mai tomana o koya na tikina oqo, ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Kemuni na wekaqu lomani, ke o na sega ni muria na nona ivunau na Kalou, kena ibalebale o iko sega ni o tamata. Sa dei vei keda ya. Kevaka e dua na ka mo vakasaqara ni otioti ni gauna oqo, kemuni na wekaqu lomani, sa voleka na nona lesu mai o Jisu Karisito. Vakacava? I vei na nona ivunau na Kalou? A cava au cakava tiko? Baleta ni nona ivunau na Kalou, sa i koya na nona ivalavala na Kalou, na nona itovo na Kalou. Ia, ena vinakata mo na vakasaqara me rawa ni drau tovo vata, valavala vata kei koya na Kalou. Ena rawata wale ga oqo ni sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou veivuke ena nomu bula. Kevaka e sega, sega ni rawa ni o na cakava e dua na cakacaka vaka oya. Kemuni na wekaqu lomani, tokona kina na Kalatia. Kainaka na turaga oqo, Paula, ena Kalatia, ena wase 5, ena tikina e 16: Ia kau sa kaya, dou lako voli ena Yalo Tabu, ka dou na sega ni cakava kina na gadre ca ni tovo vakayago. Sega na Yalo Tabu, kemuni na wekaqu lomani, eda na caka, caka, caka ca tu ga na tamata. Sega na Yalo Tabu. Se vakacava? Dou na sega ni cakava kina na gadre ni tovo vakayago. Kevaka e sega na Yalo Tabu vei kemuni na veisiga ni nomu bula, sega ni masuta tiko na Yalo Tabu me veiliutaki ena nomu bula, vakatabui iko ena nona Yalo Tabu, na dregati ena nona Yalo Tabu. Ni sa dregati, kemuni na wekaqu lomani, na dredre cava o na sotava ena vuravura oqo, sega ni dua na qai tarai iko, baleta ni o koya na Kalou levu a veibuli sa tu ena lomamu. Era na rokovi iko na veika bula, era na vakarokorokotaki iko na veika bula, ka vakauasivi o na tiko vata kei koya na Kalou mai lomalagi. Sa dau tukuna wasoma. Koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Tamata, ke o tamata, muria na nona ivunau na Kalou. Ke o tamata, kemuni na wekaqu lomani, sureta na nona Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Baleta na cava meda sureta tiko na Yalo Tabu me veiliutaki ena noda bula? Raica mada oqo. Na Vakatekivu. Vakatekivu ena wase 3. Vakatekivu ena wase 3. Rogoca na Vakatekivu ena wase 3, ena tikina e 6. Au sa dau tukuna wasoma na tikina oqo. Vakatekivu na wase 3. Na wase 3 ena tikina e 6. Kaya na kivaka oqo: Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana, a sa kaya vei, raica na matada, ka sa kau meda gadreva meda vuku kina, sa qai tauca na vuana, ka sa kania, ka sa solia tale ga vua na watina, e rau sa Tiko kaya, a sa kania tale ga ko koya. Kemuni vakalomani, cava ka e via raica na matada? Eda okati taucoko ena ivalavala ca oya. Eda okati taucoko ena digidigi oya. Kemuni vakalomani, sa okati kina na tamata, sa digidigi na tamata taucoko. E na vuna, kemuni na veiwekani lomani, e dodonu kina o iko vata kei au ena veigauna me daru sureta tiko na Yalo Tabu ni Kalou me veiliutaki ena nodaru bula. Tiko na Kalou na Tamana, ratou veivosaki matanavotu, cava? E yaco na ivalavala ca. E yaco na ivalavala ca. Baleta na cava, kemuni veiwekani lomani? Ni digidigi tiko na tamata, e sega ni digidigi na Kalou ena nomu bula. Ya na vuna e sa vinakati kina na nona Yalo Tabu o koya me sa digitaka na veika ena nomu bula. Sureti koya me tiko ena nomu bula, baleta ni o koya na digitaka na ka dodonu ga. O keda sa ivalavala ca tu. Da sucu ivalavala ca. Eda bula ivalavala ca. Cava? Sa ivalavala ca ko ira kece na tamata. Eda sa cakava tu ga na ka ca. Sega ni dua e vakavulici keda kina. Sega ni dua e vakavulici keda kina. Eda cava? Caka ca, caka ca. E vinakati kina, kemuni veiwekani lomani, sa sega wale ga ni da vakaraici koya tiko na Kalou, sa vinakati sara ga na Kalou oqo me sa mai tiko na lomada, me digidigi o koya na noda bula. Baleta ni da digidigi na tamata, kemuni veiwekani lomani, da digitaka ga na ka ca. Digitaka ga na ka ca. E? Digitaka ga na ka ca. E a mai na ivakatekivu. Qo sara ga, kemuni veiwekani lomani, sa tekivu mai ke na itukutuku vinaka me tukuni e vuravura taucoko. Baleta na nodrau ivalavala ca o Ivi kei Atama, kemuni veiwekani lomani, sa i koya oqo na nodrau sa yaco rau me rau sa qaravi koya kina na tevoro. Tevoro sa veiliutaki ena nomu bula. Ni sa ivalavala ca e dua na tamata, tovo vakayago, kemuni veiwekani lomani, e cava? Sa veiliutaki tu na tevoro. Ya na vuna valavala ca na tamata kece ga. Sucu ga e dua nikua, cakava na ka ca. Kemuni veiwekani lomani, kevaka e dua na tamata veivutuni dina, veivutuni taucoko ena nona bula taucoko, sa i koya o Atama kei Ivi. Atama kei Ivi. Rogoca na ka e tukuna vei au na iVola Tabu. Rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu. Na iVola Tabu. Wase 14. Wase 3 ga qori na tikina 14. Rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu, tikina 14. A sa kaya na Kalou ko Jiova ki na gata, ni ko sa kitaka na ka oqo, ko na cudruvi vakalevu vei ira na manumanu yavaiva. Cudruvi na gata baleta na ivalavala ca e mai cakava o koya, na nona mai vinakata o koya me liutaki koya na tevoro me sa qai temaki Ivi kei Atama. Cava? A qai veisautaki o koya. Kena ibalebale ya, na gata e dua na manumanu rairai vinaka taudua ena vuravura oqo. Manumanu rairai vinaka taudua ena vuravura oqo. Me qai vakayagataka na tevoro me rawa vua, me rawa ni temaki Ivi kei Atama. Me rawa vua me rawa ni cakacaka ena bula nei Ivi kei Atama. Sa qai tau vua na itotogi oya. Rogoca, a sa kaya na Kalou ko Jiova ki na gata, ni ko sa kitaka na ka oqo, ko na cudruvi vakalevu vei ira na manumanu yavaiva, vei ira tale ga na manumanu tawalasa kece ga ni vanua, ko na dola ena ketemu, ko na kania tale ga na kuvu ni soso ena veisiga kece ga ni nomu bula. Ia kau na vakaveimecakitaki kemudou kei na yalewa, kei na nomu kawa kei na nona kawa, ka butuqaqia na ulumu ko koya, ia ko na qaqia na bukubuku ni yavana. Tau vua na itotogi, na itotogi, kemuni veiwekani lomani. A sega ni namaka tu na manumanu oqo na gata. Tau vua baleta na digidigi erau sa qai mai cakava tu o Ivi kei Atama. Sega wale ga ni digidigi tu na tamata, na leqa oqo eda sa mai sotava na tamata. A mai sotava tu na gata baleta ni o koya, a yaco o koya me temaki koya na tevoro, sa qai temaki rau o Ivi kei Atama. Manumanu rairai vinaka, sa mai yaco o koya me dolo ki na ketena. Sa mai yaco o koya me kania o koya na kuvu ni soso ena veisiga kece sara. E cava? Qo na ka. Ia na ka e vinakati vei keda na lomani, o iko wale ga vata kei au, me daru raica na dina oqo. Qo na veivutuni levu rau qai mai raica rau. Sa raica rau sa yali vakadua na manumanu rairai vinaka oqo. Ratou dau veitalanoa beka tu ena veisiga baleta na nodrau vakamareqeta na gata ena veisiga. Sa yaco me sa sega. Qo e dua na rarawa rau sotava. Kena ikarua, rogoca na tikina 15. 16. Sa kaya vua na yalewa ko koya, au sa vakalevutaka vakalevu na nomu rarawa ni ko sa kunekune, ka dau rarawa ni ko sa vakasucu gone, ia ko na qaravi koya na watimu, ena lewai iko ko koya. A dua na tamani leqa levu sa mai yacovi Ivi. Qo na cava? Na itotogi, se qo na rarawa sa mai sotava o Ivi. Kunekune, rarawa. Cava? Sa qai tomana na tikina 17. A sa kaya, sa qai vakasucu gone, na gauna sa vakasucu gone tale kina, sa qai yaco na rarawa ni vakasucu gone. Qo taucoko na ka taucoko qai mai yaco. Ni sa cava? Cakava na ivalavala ca, na rarawa qai mai sotavi, ni rau vakatara na Kalou, na vakatara na tevoro me veiliutaki na nodrau bula. A vinakati kina, kemuni veiwekani lomani, me veisautaki, me da vakararavi ki vua na Kalou, Kalou na Yalo Tabu, me veiliutaki na noda bula. Sa qai mai tomana o koya ena tikina 17, a sa kaya vei Atama, ni ko sa vakarorogo ena vosa ni watimu, ka kania na vua ni kau ko sa vakarota vei iko, vakarota vei iko, ka kaya, mo kakua ni kania, sa cudruvi ena vukumu na qele, Ko na kana kina mai na rarawa ena veisiga kece ga ni nomu bula, ena vakatubura tale ga vei iko na kau votovotoa kei na soni. Ia, ko na kania na co ni vanua, ena buno kina na matamu, ka kania kina na kemu kakana, ena yacova na siga sa suka tale kina ki na qele, ni ko sa buli mai kina e liu, ni ko sa kuvu ni qele ga, ia ko na suka tale ki na kuvu ni qele. Kemuni wekaqu lomani, raica mada na ka, na irarawa levu e qai mai sotava rau. Ia ni rau sa yaco rau me rau lako tani mai na vanua o Iteni, kemuni wekaqu lomani, sa qai vakavuna tale na nodra, isa, na vanua vinaka oqo. Na vanua keirau a tiko kina, susugi kina mai na ivakatekivu. Sa yaco me kau tani vei keirau. Baleta de na yaco me rau tara na kau ni bula. Kemuni wekaqu lomani, cava? Veivutuni, rau veivutuni kina. Ia na yaco tiko na veivutuni oqo, kemuni na veiwekani lomani, ni vinakati me vakatarai, rau sa qai vakila o rau ni dodonu me rau sureta na Kalou na Yalo Tabu veiliutaki ena bula. Sa sega wale ga ni qai vinakati me rau raici rau koya tiko na Kalou. Sega, baleta ni gauna rau na raica tale kina e dua na ka na matadrau, kemuni wekaqu lomani, ena yaco me temaki na matadrau. Rau raica na manumanu, temaki. Raica na kakana, rau temaki. Raica na ka taucoko, sa garova ga baleta ni matada oqo e dua na ka e vakayagataka na tevoro ena iotioti ni gauna oqo, me rawa ni na temaki iko, temaki au, me daru na kakua ni rawata na matanitu sa lai vakarautaka ko koya. Raica mada na ka e cakava. Veivakurabuitaki. Ia cava? Ena gauna ni nodrau veivosaki tiko kina, ena gauna ni nodrau dau masu ena veisiga, ena gauna ni nodrau dau vakila me rau sureta tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena nodrau bula, kemuni wekaqu lomani. Cakacaka tiko ga na tevoro. Baleta na tevoro oqo ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Yaco o Keni kei Epeli, rau sucu. Sega ni vakavulici o Keni me dau laba. Rau na vakavulici koya? Kemuni wekaqu lomani. Rau na vakavulici Epeli, ia Keni me labati Epeli. Kemuni wekaqu, qo na sa bula tu na tamata. Qo na itovo ni tamata ya e vuravura, na itovo ni tamata, baleta ni cava? Sa ca, sa veiliutaki tu na tevoro. E vinakati kina me veiliutaki na Yalo Tabu, me kakua ni da veiliutaki tu ga o keda vakataki keda. Sa veiliutaki o keda vakataki keda, a sa veiliutaki na tevoro. Sega tale ni dua na ka, baleta e rua ga na yalo. E sega ni dua na yalo ni tamata, kemuni wekaqu lomani. E tiko ga na nona yalo na Kalou, kei tiko tale ga na nona yalo na tevoro. Rua ga oqo. Ke sa sega ni tiko vei iko na Yalo Tabu, tiko vei iko na yalo ni tevoro. Sega na Yalo Tabu, sega na yalo ni tevoro. Vakadinadinataka, kemuni wekaqu lomani, rogoca, kainaka na Kalatia. Kalatia, ena wase 5, ena tikina e 19. Ia sa votu na cakacaka ni tovo vakayago, sa vaka oqo: a dau veibutakoci, a dau dara, na ivalavala tawasavasava, na daugarogaro, qo taucoko, qai wilika sobu taucoko, dau veileti, na veiqati, na cava, dau vuvu, na dau vuvu, na dau mateni, na dau marau vakalialia, a veika sa vaka kina. Na veika oqo kau sa tukuna vei kemudou, kau sa tukuna makawa tale ga, tukuna makawa tale ga ni na sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira era sa kitaka na veika oqo. Kemuni wekaqu lomani, a tukuna oqo o Paula, qai sa tukuni, au sa tukuna makawa tale ga. Na gauna cava e tukuni makawa mai kina, kemuni wekaqu? Mai na gauna mani vakatekivu. Kemuni wekaqu lomani, kevaka e tukuna o Paula mai na ivakatekivu, e tukuna na Kalou oqo, cava? Sa tiko ga veiliutaki na tevoro ena nomu bula, o tamata, o sa yaco mo ivalavala ca. Baleta ni tevoro e kauta ga mai na ka ivalavala ca. Vuvu, ka lailai wale beka ga, kemuni baleta ga ni wekaqu lomani, e drau tautauvata kei dua na tamata dau vakatevoro. Sega ni dua na kena duidui. Dua na tautauvata kei dua na tamata dau veileti ena veika ni lotu. Sega ni dua na veisei vakavuravura, veisei ni lotu. Tautauvata vinaka. Baleta na cava? Ni veiliutaki tiko na tevoro ena nomudrau bula. Sa qai tomana o koya, ia sa votu, ia sa vua ni Yalo Tabu na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalomalua, na yalololoma, na vakabauta, na yalomalumalumu, na ivalavala malua, sa sega na ivunau sa cudruvi kina na veika oqo. Kemuni wekaqu lomani, raica ga ya. Rua ga na yalo. Tiko ga na yalo ni tevoro, tiko na yalo ni cava? Yalo ni Yalo Tabu. Sega tale. O cei lai tukuna tiko ni tiko e dua na yalo ni tamata? Baleta ni sa yaco ka mate na tamata, sa lako na yalo. Yalo cava? Lako na Yalo Tabu vua na Kalou. O koya a tiko vata kei keda na tamata. Baleta ni tukuna vei au na iVola Tabu ena imatai ni Korinica na wase e 2 na tikina e 16, a noqu vale na lomadra na tamata. Sa tiko rawa tiko kina. Ia kena qai ca, kemuni wekaqu lomani, ni sa sega tu ni veiliutaki. A vinakati kina me veiliutaki. Ivi kei Atama, na nodrau sa biu mai Iteni, kemuni wekaqu lomani, mai na vanua rairai vinaka oya, mai na vanua vinaka oya, kemuni wekaqu lomani, rau raica tu rau na ca ni ka rau digitaka, kemuni wekaqu lomani. Cava e yaco? Sa dua na ka na nodrau veivutuni. Ia na veivutuni ya, kemuni wekaqu lomani, vakavulici rau kina na Luvena, qai yaco cava? Rau sa digitaka ga na ca baleta ni da tamata ivalavala ca. Wekaqu lomani, sa vinakati me veiliutaki na Yalo Tabu ena noda bula, me da cakava kina na ka dodonu. Ena gauna oya, cava na good news? Kemuni na wekaqu lomani, kevaka e dua na good news, sega ni qai mai tini na tekivu na good news vei Jisu Karisito. Baleta ni mai tukuna o Jisu Karisito, sa tiko na Yalo Tabu, au na qai cava? Dou na qai tukuni au. Kena ibalebale, ni tiko ga na Yalo Tabu, kemuni na wekaqu lomani, eda na tukuni Jisu. Yalo Tabu ena gauna cava? Yalo Tabu ena gauna i Atama, sa tekivu me ratou vaqara tu mai na Yalo Tabu ni Kalou. Baleta ni o koya oqo na good news eda na qai tukuni bulataki Jisu kina. Era na qai kila o ira na gauna mai mate kina o Jisu Karisito. Era parofisaitaka na gauna mai mate kina o Jisu Karisito. Oqo na good news. Vakatale ga kina ena noda bula ena veisiga yadua. Au na vinakata mo na kauta mai eso na tamata era yaco me ra caka, me ra vakila o ira na cakacaka tatara ni Yalo Tabu ena nodra bula, ena nodra bula yadudua. Dua, kena imatai, kauta mai o Ivi kei Atama. Rau sa vakila rau ni dodonu me veiliutaki na Yalo Tabu, veiliutaki na Kalou. Qo na Kalou, qo na vuna e kaya kina na daunivunau, rerevaka na Kalou, muria na nona ivunau. Cava? Vakarokoroko vua na Kalou. Qai lai tukuna tale na Vakatakila na wase 14 ena tikina e 6 kei na tikina e 7. Rogoca, ia kau sa raica e dua tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi ki vuravura, a sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaka vei ira sa tiko e vuravura, vei ira kece tale ga na tamata, veimatanitu, kemuni na wekaqu lomani, veimatanitu, vakalima tu na koya, tamata, tamata, tamata. Ni sucu ga nikua e dua na tamata, kemuni na wekaqu lomani, cava? Sa tu na ca. Sucu ga nikua, tu na ca. Era sega ni vakavulici me ra caka ca. Baleta na cava? Ni sa veiliutaki tu na tevoro ena noda bula. Ubia tu na ka taucoko na tevoro. Meda nanuma ni o keda na tamata eda veiliutaki. Kemuni na wekaqu lomani, sega ni da veiliutaki na tamata. Baleta ni tamata ga sa veiliutaki na tevoro ena nona bula, tamata ivalavala ca. Sa ca na ka taucoko. Sa velavela na ka taucoko. Se vakacava? Sega tale ni dua na ka. Eparama, tama ni vakabauta. Lai tama ni vakabauta vakacava o Eparama? Baleta na cava? Baleta ni o koya na vua ni Yalo Tabu na vakabauta. Sa tiko na Yalo Tabu, sa qai rawa ni tiko na vakabauta. Ke sega na Yalo Tabu, sega na vakabauta. Yaco tale mai gauna sa lai tiko kina na parofita oqo o Ilaisa. Sa vakarau me na kau cake o Ilaisa. O Ilaija. Sa vakarau me kau cake o Ilaija, sa qai kerekere o Ilaisa vua, Isa, cava e dua na ka o vinakata meu cakava vei iko, Ilaisa? A qai tukuna o Ilaisa, vakaruataka vei au na yalo e tiko vei kemuni. Kemuni na wekaqu lomani, qo ga na nona Yalo Tabu na Kalou. Ena gauna i Eparama e tukuni kemuni na Yalo Tabu na Kalou. Gauna i Josefa, raici o Josefa ni tamata duatani, tiko vua na Yalo ni Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, gauna ya tukuni mai kina Yalo Tabu e vaqara o Josefa. Sureta nona Yalo Tabu na Kalou. Ena gauna tale i Ilaisa, sureta na nona Yalo Tabu na Kalou. Ena gauna tale i Taniela, kemuni na wekaqu lomani, biu kina qara laione, sega tale ni raica e dua na tamata e vakataki Taniela. Dua ga, Yalo ni Kalou sa tiko vua. Nona Yalo Tabu na Kalou. Kevaka e mai raici tale ena gauna i Aisea na parofita. Rogoca na ka e tukuna na Aisea na parofita. Gauna i Aisea na parofita. Au na vinakata mo na wilika na ka e tukuna na Aisea na parofita. Au sauti au ena mataka ni, ena siga nikua. Aisea na wase 41 ena tikina e 1. 41 ena tikina e 1. Rogoca. Au na wilika. 41. Raica. Raica, koya na noqu italatala kau sa tokona, ko koya kau sa digitaka, kau sa vinakati koya tale ga ena vu ni lomaqu, au na solia vua na yaloqu. Raica mada ga, kemuni na wekaqu lomani. Gauna ya, gauna ni Eparama, gauna ni Josefa, gauna ni Aisea tale oqo, sa balavu na gauna, kemuni na wekaqu lomani. Baleta na cava? Ni sucu ga na tamata, sa sucu tu ena ivalavala ca. Eda na caka ca tu ga, sa vinakati kina na Yalo Tabu oqo me veiliutaki ena noda bula. Ena gauna mai tukuni kina vei cei? Vei Jona na parofita. Jona na parofita lako ko Ninive, sega ni kila o ira na ligadra imatau kei na ligadra imawi. O, me o sega tu vakacava ni kila na liga imatau kei na liga imawi? Tamata ga e lialia, tamata e sega na nona Yalo Tabu na Kalou, sa sega ni kila rawa na ligana imatau kei na ligana imawi. Vakacava o iko ena mataka nikua? Siga nikua, o na kerea tiko na nona Yalo Tabu na Kalou veiliutaki ena nomu bula me rawa ni cakacaka o koya. Qo ga na itukutuku vinaka mai vakadeitaka o Jisu Karisito na nona mai bula ena vuravura oqo. Jisu Karisito ena vuravura oqo, na gauna sa lako yani kina o koya, qai lai tukuna o koya o Joni. Raici koya o Joni. Raici koya o Joni. Rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu. A sa tukuna ko Joni ka kaya, au a raica na Yalo Tabu ni sa lako sobu mai lomalagi me vaka na ruve, sa mai toka vua. Yalo Tabu, papitaisotaki Jisu tale. Qo e vinakati meda cakava, meda sureta na nona Yalo Tabu na Kalou. Koya sara mada ga vakataki koya. Qai tukuna o Jisu Karisito ena Cakacaka oya. Rogoca na ka e tukuna na Cakacaka oya, na wase e 1 na tikina e 8. Rogoca na ka e tukuna na Cakacaka na wase e 1 na tikina e 8, kemuni na wekaqu lomani. Rogoci au tiko mai. Au sega ni vinakata meu na laiva na ka qo. Ia, wase 8. Cakacaka na wase e 1 na tikina e 8. Ia dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai tukuni au mai Jerusalemi kei Jutia kei Samaria ka yacova na iyalayala kei vuravura. Paula vakadeitaka, sega na Yalo Tabu, ena cava? Ena sega ni rawa meda na cakava na ka taucoko. O na Kalatia, Tale, au na wilika tale, Kalatia na wase 1 na tikina 16, na wase 5 na tikina 16. Ia kau sa kaya, dou na lako voli tale na Yalo Tabu, ka dou na sega ni cakava kina na gagadre ca ni tawa vakayago. Dou na sega ni valavala ca. Dou na sega ni vaka e dua na tamata lako wale tu ga sega na Yalo Tabu. Kemuni vakalomani, qai rogoca na tikina ka tarava, na tikina 18, rogoca na tikina 18. Tikina 17. Ni sa veivala na gagadre ni tawa vakayago kei na Yalo Tabu, a sa veivala na Yalo Tabu kei na itawa vakayago, ia sa veimecaki ko irau oqo, dou na sega kina ni cakava na veika dou sa vinakata. Na veika au vinakata o yau, kemuni vakalomani, na ka vinakata na tevoro, na sega ni rawa ni na cakava ke sa tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Yalo na Kalou, ko sa lotu vakayalo ka vakaidina. Qo na lotu e vinakati ni otioti ni gauna qo. Masuta tiko na nona Yalo Tabu na Kalou. A qai mai tukuna na tukutuku qo o Joni, na wase 1, na tikina e 10. Rogoca na ka, Joni na wase 1 na tikina e 10. Keirau a tiko kei na Yalo Tabu ena siga ni Turaga. Rau tiko vata kei na Yalo Tabu ena siga ni Turaga. Kemuni vakalomani, ena vakaraitaki vei iko na nona siga na Turaga. Ena vakaraitaki vei iko na nona siga tabu na Kalou. Baleta na cava? Sa tiko na Kalou oqo veiliutaki ena nomu bula. E sega ni rawa ni duidui na nomu qarava na nona siga na Kalou kei na Kalou mai lomalagi. Baleta ni sa tiko na Kalou ena nomu bula, o sa na qarava na nona siga tabu na Kalou dina. Baleta ni o koya na vu ni ka dina veiliutaki ena nomu bula. Se vakacava? Io, ena cakava o koya me vaka kina. Tomana kina na itukutuku oya. Rogoca, meu tukuna tale. Vakatakila na wase 18, ena tikina e 4. Ia kau a rogoca e dua tale na vosa mai lomalagi sa kaya, dou lako tani mai vua, oi kemudou na noqu tamata, mo dou kakua ni cala vata kaya, ka me kakua ni tauvi kemudou na nona mate ca. Kemuni vakalomani, na itukutuku vinaka e tekivu tu ga mai na ivakatekivu. Masuta na nona Yalo Tabu na Kalou veiliutaki ena nomu bula. Ivi kei Atama. Bula rau, bula vakadeitaka mai vei keda, kemuni vakalomani. Rau sa qai le rua ga na gone sa labati tale. O koya e qase. Baleta na cava? Tamata ivalavala ca. Vinakati na Yalo Tabu me veiliutaki ena nomu bula. Veiliutaki ena nomu bula. Rau sa sega ni raici koya na Kalou. Ia na Kalou sa cava? Sa tiko ena lomadrau. Veiliutaki tiko ena lomadrau. Ya na vuna e caka vinaka kina o Epeli. Sega ni caka vinaka kina o Keni. Ya na ka e vinakati meda na cakava. Sureta tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena noda bula. Lako mai na gauna i Eparama, lako mai na gauna i Taniela, lako mai na gauna i Josefa, lako tale mai na gauna i Jona na parofita, lako mai na gauna i Paula, lako tale mai na gauna ni Vakatakila. Ke qai tukuna o koya na Vakatakila oya, na wase 18 ena tikina, ia kau a rogoca e dua tale na vosa mai lomalagi sa kaya, dou lako tani mai vua, koi kemudou na tamata, mo dou kakua ni cala vata kaya, ka me kakua ni tauvi kemudou na nona mate ca. Tiko vata kei Joni na Yalo Tabu ena siga ni Turaga. Rogoca kina o koya na domo oqo mai lomalagi. Sa tiko vata kei na Yalo Tabu, kemuni vakalomani, o na rogoca na domo mai lomalagi. Ena vakavulici iko, ena tukuna vei iko na nomu itavi wale ga. Turaga, au sureta na nomuni Yalo Tabu veiliutaki ena noqu bula. Sa rauta. Ya na nona itavi na ka taucoko na Kalou. Baleta ni kila tu na Kalou ni da tamata ivalavala ca. Ni da tamata ivalavala ca. Vakalougatataki keda na Kalou, vukei keda tiko meda qaqa. Nomu itavi na sureta, Turaga, au sureta na nomuni Yalo Tabu, sa rauta. Sega ni rawa ni da vakavulici koya na Kalou levu oqo. Baleta ni o koya e vinakata o koya sara mada ga o koya me lako mai na noda bula me mai vakavinakataki keda. Ia oqo sa nona gauna na Yalo Tabu, sa voleka ni vakasuka na Yalo Tabu. Cava o na cakava vua? Vakalougatataki keda na Kalou, vukei keda tiko na Kalou meda qaqa, me rawa ni da na dina vua na Kalou, me na rawa ni ka taucoko kina na ka e tukuna na turaga oqo, Solomoni, ko na turaga vuku taudua ena vuravura oqo. Au na wilika tale. Dou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo, rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau, ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Ni da tamata ivalavala ca, vinakati na Yalo Tabu veiliutaki ena noda bula. Vakalougatataki keda na Kalou. Dua na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakananumi vei keimami. Ni o koya oqo na Kalou dina, kemuni vakalomani, me keimami masuta me rawa ni liutaka na bula malumalumu oqo. Me rawa, Turaga, ni vakarokorokotaki kemuni ka rerevaki kemuni, Jisu na iVakabula. Emeni.